Que dins lo temps, anava a l'escòla. Qui anava a l'escòla? Lo recent. Tu, faliá que restèsses a la maison, perque èra ton fraire, o ben la vacha, o ben la ovelha. Anirà a l'escòla doman. E doman, se que preissava, i anava enquèra pas. Non, de quau costat, quau que se vien doman, perque lo boisson va a l'escòla, quau qu'èra primordial que se passe entau. Perque quau que l'istòria de triar lo monde. Surtot que se son apercegut que lo pus colhard èra dins l'auta volada. Perque nautres nos preniam per daus cons? Perque n'aviam pas la, mas èram pas pus colhards qu'elhs. Nautres, aquí n'aviam pas l'instruccion, que nos èra interdit. E quò que se vòle, tant mièlhs. E me demande si l'etendèm pas petit a petit, mème. E l'institutor nos disiá qu'èra pas bien, perque n'i a que sabián pas parlar patois, e nos, nos reprochava que sabiam pas parlar bien francés, mas au bot de quauques mes, sabiam coma tot lo monde, e nos disiá totjorn que ne fariam ren dins la vita. E tots mos frairs e sòrs, e ieu tanben, en gu coma tot lo monde, mème en saber bien parlar patois, a aquela epòca, e ben, d'aver un mestier coma tot lo monde, autant que lo rèste, si pas mièlhs.